Биһиги региоммут экспертнай киин волонтердарыгар бүтэһик регион буолла. Кинилэр Дьокуускайга биир нэдиэлэ устата оҕо саадтарыгар, оскуолаларга, үрдүк да, орто да үөрэх кыһаларыгар оҕолору уонна төрөппүттэри кытта маны тэҥэ атыы-эргиэн кииннэригэр уматыгы куттар миэстэлэргэ анал бэлэмнэммит программанан үлэлиэхтэрэ. Холобура былаана оскуолаларга начальнай кылаастарга туһунан улахан средний звеноҕа эмиэ туһунан программалаахтар. Начальнай кылаастарга уонна детсадтарга сказочный персонаж быһыытынан дорожные агенты курдук эҥин маны персонаж быһыытынан үчүгэйдик бэйэлэрэ сценарийынан оҕолорго оҥоро сылдьаллар. Онон наһаа элбэх нагляднай уот тэйитэр элеменнээх чаһыылары аҕалбыттар, пособие бөҕөтө аҕалбыттар оҕолорбутугар түҥэттилэр, оскуолаларга, детсадтарга күн бүгүнүгэр да үлэлии сылдьаллар. Сүрүннээн хамсааһыҥҥа кыттыыны ылбыт дьоҥҥо суол-иис быраабылаларын сырдатар брошюралары кэпсииллэр, ыйытыктары биэрэллэр, түмүккэ бэлэхтэри туттараллар. Холобур, хамаанда Туймаада атыы-эргиэн киинигэр үлэлии турар. Кыттааччы түмүккэ социальнай ситим нөҥүө Инстаграмыгар суолга култууралаах буолуу тэрээһинигэр кытынным диэн баран анал хэштеги туруорар. Дьэ бу курдук тэрээһин сырдатылыннаҕа. Салгыы Соҕуруулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка устудьуоннарга анаан кылгас киинэни көрдөрдүлэр, тэрилтэлэр суоппардарыгар үөрэтэр трениннэри ыыттылар, маны тэҥэ уматыгы куттар миэстэлэргэ интерактивнай стойкалары туруоран суоппардарга анаан түргэн толкуйга тургутуктары тэрийдилэр. Биһи дьонмутугар наһаа үчүгэй үөрүүлээх түгэн буола турар диэммин этэбин. Онно баһаалыста дьоннор кэлэн кыттаргытыгар ыҥырабыт куорат дьонноро, ыалдьыттара бу маннык тэрээһин. Хомойуох иһин, эдэр ыччат орто дойдуттан суох буолуутун сүрүн төрүөтүнэн суол-иис саахала буолар эбит. Санатан эттэххэ, Арассыыйа суолга дэҥ-оһол ахсаана элбэҕинэн Кытай уонна Индия дойдуларын кэнниттэн үһүс миэстэҕэ сылдьар. Онуоха тустаах тэрээһиннэр, сырдатар үлэлэр ыытыллан, бу көрдөрүү 2024 сылга диэри биллэ аччыахтаах, онтон 2030 сылга букатын суох буолуохтаах диэн сыал-сорук турар. Аня Васильева, Дмитрий Сургучев, Саҥа күн, Дьокуускай.